basiro na alilia mangane kera nkuri gigete ngaho tanya koba yani na ali na ali na kibono tinde rwo kwana kena ali abana aba na atagite gitoriyenjira tugambe na waziri ikanga chimesa waziri ndongwari chimesa chiko capitation chiko chaga this area chiko konya abana tugenjira chibe increased na ande going forward chi scholarship tuligenjira tokona abana bari batriko na fees abana bari ga batwa school fees ekiagara yiko boli mangana chi fees chinde na wale chi basa nini wate rubune kurwa ndio mu wono titaketi wono tika kurwa ko sabe ko konyora chi scholarship ngonya abana kya mbogo ya basa njiyo mbaji mbara gamba kala se gamba wasema na wambe tabari ekiagara abana barega na wale chi bunandega ntende ko konyo mheshimiwa timero supris monara ondigeli principal ngaya onge abana be bari very needy ga be area because njeri ma tekene onge abana amsi joy onge abana amsi ba ko ichira se wiki ngwa kalira abana wa amsi batari kwenyara to konya na mheshimiwa yoga ikira ntoma hivi basa ndio sere mwe ekiagera inere gasiane njeno gukwana egedokere onye mate tayo rasman ke kwane nga tayo onye ngitari tayo rasman kwane tayo inere siasa twate ba siasa mbele yokurwana siasa mbele na yabategani lakini kama mwatari kondo tuamorani ayenyarebe osoro kwabiro mujumbe nkibwa akore mugirango aye waziri no mu waziri nkiyogokora that is we must always do that politics toegere kobori abaishimwa baitega omweshimwa yo telendere ga onchoke obori gwa munatebire erene tikoroba kwa gari angyo komonyora mobori omweshimiwa tikoroba chirwa terete kwa gata chire ngaichire ekero kobori go kero kobori go tukomogosera ine rega simwa mochorete kiriyo kobori go repara turikogosera murai nje mugirango gorate yabantu boirana obo bwatari kondo mbori gwa terete kobekorera muga ngayire una mugirango bono na tebya abantu kinde rikora gesunte ngobeka chi street lighting kera haza bakoriyo korwa kutuko tako goje ogenda buura egente kina kwana onde bwenzi kagoja ayego botara mugirango wonko gende week omutienyo de kera na bana twabekire milioni 300 ororo kobo chakuwa no mugirango milioni 300 echi achake bakore gasi abantu no bari bestima wonko no rabutuko estima teyo kumurika wonko bwatari kono mbori kuarenge gali gonga monchari ogatego tari ko street lighting emekiye tato ya ere ngayire na hakuburia barayiba ina maswali to kuoba kuburi murayi maswali na ende kero murayi kubunga maswali na eta ko gechikwa ekiagera chibese ditugante ne chiendo njiri chiande obora yo bombugante nyasaye okurwa na ero ngeta libageri ninje nsoke omwasoe nto abwato mweshimiwa oyo rwetera oyimeke omwaka oyemo nyasaye nera kateba tumuke tugatwara mheshimiwa mene ororo yoka nyasaye akamuira tugatwara mheshimiwa pore chitamisha to nera gasoka bona tugatwara mheshimiwa nchuke tafadhali kwa monyora buburi maswali oko naro mu MCA buburi maswali kokike kwa dori kondo abuno okumero mugambi oyu otambo retineri kondo mbazo kwa kuruga ne gali yanenga so nene ngayo cha kongera aba muri bango kuzuguma ngo chikongera ngo cyari erebya ko sere wabane bage iyo ngo tenara muambole maswali onjoke muambole maswali abara ibosbi wachakire president omweshimiwa majabu aba mnaone kanisa ile about 60 billion egere kera ngori ile program le ekere sasa na tutene neba ito kore 60 million bana ya una anje tari ka nitiko kilimbu kwa tena kingo kwa jaga injere ka ni wasema na wame to age tingo mkende na wangu kara kaliga kilimbu ate usugume anente kalikenda ba mraba ko muzo kujari kijira ba ko ndio ndizali kiasi kwa tika nimba tika bambi to age bona to bateriga ekyo okoba tutanyare kuikira 60 million target bona ya with the request of father mutu anje naende tubange naende mwana muchangonde toliki naende abarayibande abanene naende kuchiro lera ko waziri bale gamba bere torete bona waziri naende bande wasema na mami tobali toi mukise itoga aya kingo kwana na mutu anje tole tabageni wobo cha kuumira asande mbori ngwa kwane tengo nganore tabageni igote kondwa niore ekwa mbori ketuna kwane tunu monu mwane igo ingo komori gore chibeze chiawo para bazari tali kurwaninde
basa liko ho na injoriti form nga nje gidi da chieta se county nga chieta service ya CDF nga yeye ba sere na injoriti form na mo chief finance abete form yiyo kagenda nga ichibe se jichire na chieta public participation nga teba macha ari mu aserete nga yeye macha yuare na chieta nkaigore para nga tebe para ko bere nga yeye para yire. Put your leaders to account. Otaboreti echigo so amubuko chigende oyibode abambari ko buri abe bakirete abana bororo abe bakirete muyanga wasabwe yankorera wikiaga na po na wikire point mleta keire na ndio mwana tuenzi njoko mheshimiwa mtu alenge kero mwana gwata murengo ye ngakie hiyo iliende ya siasa kuona iga tuenzi tore Kenya yemo president yemo kurukulia Samuel Ruto ekiama kirikia alenge ase ensema ya Azimio lakini wao mwako na jitasko wana ene kiora atigani kiera na wale gani wasema na mito wana tawa swaga nere na taite kura ya Ruto agenda gochigo asa yo amakena mani nje muda ko ngari ni tumye ko monyene nitega buno mogeni one njo monyene ngore ke mire kiane ndia mangana mangi ke ngari kuria mangana kera ngokane gole mwana ko igubobe ke ngari no mwana siasa lakini ngore kyo ndebe na baba sini ndeko na isibono na tebiwa baraya bakeigo ba